manusia, manumpang jo kami sapandapek jo datang di lokasi, sakali lai di Medan tolong raungkan saluang sabalik gaya. Siang pagi, patang makin basiang pagi, patang makin Dari Dekam, sarato dari Marapi di Rumah Ujang Tuah, baitu pulo dari Guci Sermong Singo Lalok, lagu dipapanjang, cuma tolong dek Tuan Budi kecekan kabake Kak Erni tu, lah acok bana Kak tagamang kini ya, Kak, ya. Pasan dari Dekam. Sabanta, Singo Lalok. Dari Singo Lalok baitu pulo. Dek mandanga lagu jo kandak masak Baretno Santi ko jo lagu Padang Magek, nan badan diri kamanakan gendih jadi tumak lah bak raso di Padang Magek. Ruponyo tasangkuik wak di simpang rumah gadang Canduang ya. Samantaro wak lah bajanji jo urang Padang Magek. Bialah di siko ati ka kasanang barumah ya. Dipapanjang.